করছে, শালা বুর্বক গারো জাত। শালা এই গারোগুলো আসলে বুর্বক জাত আছে, এরা ছাড়া পুলিশকেও দাম দেয় না। আর পুলিশ, আমার মনে হয় পুলিশরা এই Ia Banggalko nikenchim ong·ode watnabe ne, watnabe, watnabe. Ia badia songoni aro badia Assam, badia biaponi, badia area-oni biko anga ma·sija. Bia pangnan A·chikrangko biara onia ka·e aganenga. A·chikrangko nakpile ka·sitapenga, bulbok jara rigor solenga. Chinga A·chikrangni jara ong·ja ne, jara ong·ja. Nang·ni chingade bi·sa ong·ja, nang·ni kal·gipa, kal·e rogipa bi·sa aro kal·ani ong·ja chingade. Aro nang·ni degipa ong·ja chingade. Aro nang·ni kal·e rona tarigipa robol ong·ja chingade. Nang·ni kal·wanina tingwaninade. Burbok nang·ko man·genchim ong·ode. Nikakonba, ia labarko, ia labar atiko. Maia ong·genchim na·ode. Niboni changsaode na·ade, gitchugen. Ringchugen nang·ko. Malis ka·gen nang·ko. Na indake A·chikrangko indakpile onai ka·nabe. Nang·ni video taria rikgitan, chingna A·chikrangna mingsaba nang·ni katta namjane. Nang·ni katta chingna knatogipa ong·jane. Na ma·sirabo jara burbok Banggalna, rigor sultekna. Nang·ko anga nikengjok. Basakoni nang·ko anga nikengjok. Ia Banggalko man·genchim ong·ode, jakskil tengsani gitaba, ja·kimil tengsani gitaba watnabe. Ia Banggalko. Bia agrepile A·chikrangko chonnikbaenga. Bia chudon cha·kujaenga. Bia badiaba Assam ning·tua dongemina bia seng·a dakenga. Ia Banggalko man·genchim ong·ode watnabe ne. Bini video rikgiton bini kattarang namja. Jaksi ja·si action dake biara Garorangko chonnikenga jara bulbok rigor sultek solimingnaba. Chingni a·songo, chingni a·song ning·ao donge, chingni jatni ning·ao donge, na·ade seng·a daknabe ne. Ian aganatenga. Biko man·genchim ong·ode, watnabe, ian aganatenga, jeo nika, biko kaemingna, rim·bachengeming, jekoba dakna nanggen. Aro janggiko shoot ka·na nanggen, agi seng·a dakgipako. Ari namnik chong·motja Banggalkode. Da·o na·song videoko bini agangipa kattarangko knangbo, namama namja, sera bera ong·ama ong·ja. Chinga A·chik jatna kraani ong·ja iani dakade. মাদারচোদ গারোগুলো ওই আমাক গালাগালি করো, শুয়ারের বাচ্চা, আমি তোদেরকে বলতে চাই রে, তোদের একটা গারো মরেছে, কি হয়েছে রে? তোদের চিপিনাং টিকরি গিলা, এদিকে আমপাতি, এদিকে পাহাম, এদিকে তোর পাহাড়ের যত অঞ্চল আছে, শালা হাজার হাজার গারো আছে, একটা গারোর জন্য তোমরা কি জন্য এত হাল্লা করতেছে রে? হ্যাঁ, আজকে একটা গারোর জন্য যে এই তুরার মধ্যে আমার রহিবুল ভাই আর ইনামুল ভাইয়ের উপর হাল্লা করছে। শালা বুর্বক গারো জাত। শালা এই গারোগুলো আসলে বুর্বক জাত আছে, এরা ছাড়া পুলিশকেও দাম দেয় না। আর পুলিশ, আমার মনে হয় পুলিশরা